Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem agaṭu-agi-nni s ččina akked ccukula, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Semḥut-iyi, ɛeṭṭleɣ fell-awen, acḥal ayagi d-postiɣ la photo gaṭu-agi-nni au chocolat, aṭas deg-wen demandin-iyi-d la recette, semḥut-iyi, nniɣ-d, ɛeṭṭleɣ fell-awen. Dagi ad ṭṭfeɣ tačinat, ad tt-tessirdem, bien sûr, ad tt-tesfeḍem irkelli. Ata ad tt-tgezmemt akkagi-nni d les morceaux imecṭuḥen, ur tceqcaremt ara, s yiqecaren-nni ara teẓḍemt kullec, ur tceqcaremt ara. Hata ad tt-greɣ ɣer daxel n blender, akken i twalam. Dagi ad s-rnuɣ sskeṛ, ad s-rnuɣ lkas, akken ad s-sneqseɣ ciṭuḥ, ur ččačareɣ ara mliḥ mliḥ lkas-nni, atan akka i tettwalim. Ad s-smireɣ ɣer daxel, dagi ad s-rnuɣ tlata tmellalin. Hata fiḥel ma txedmemt-tt s ubatteur, le blender, neɣ le bras mixeur, tin yesɛan le bras mixeur, semḥut-iyi. Hata dagi-nni mi rẓiɣ tlata tmellalin-nni. Agaṭu yetteffeɣ-d, nniɣ-d Allah ibarek, akken teẓram, ččina tleḥḥu mliḥ akked ccukula. Hata yernu d agaṭu isehlen mliḥ mliḥ. Hata ad s-rnuɣ dagi-nni ciṭuḥ n lmelḥ, une pincée de sel, ad s-rnuɣ lkas uyefki, semḥut-iyi, ayefki ad tekksemt deg ufrijidir, mačči d ayefki yeḥman. Smareɣ-as lkas, neqseɣ-as akkenni waḥed akkenni aḍad, dagi rniɣ-as nnefs n lkas n zzit, dagi ad t-rreɣ ɣer dagi, ad nɛeddi, semḥut-iyi, ad nmiksi kullec. Uqbel ad bduɣ la recette-agi-nni, ceɛleɣ-as déjà lfur à 180 degrés, wakken ad yeḥmu. Ceɛlemt-tt à l'avance. Dagi ad s-nernu lkas n lfarina d amezwaru. Toujours s lkas-nni akk i neṭṭef les mesures. Dagi ad s-nernu yiwet n tcekkart la levure chimique de 11 grammes. Ad tesɛeddimt i tɣerbalt. Dagi ad ɛeddiɣ ad rwiɣ. Ad terwimt kullec. Ya nwali ma iga lɛum-as lfarina neɣ ad s-nernu. Nekkini dagini ad s-rnuɣ. Hata ur tettɛeggazemt ara akk, ad t-id-txedmemt ugaṭu-agi. Hata akka tettwalim dagini mazal la texture akken i twalam rqiqet. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ daɣen lfarina. Akka tettwalim à peu près nnefs. Ad iɛeddi akken i nnefs. Ad twalimt de toute façon la texture-nni, ur ilaq ara ad tili rqiqet, ur ilaq ara diɣen ad tuzur mliḥ mliḥ, i wakken agaṭu-nneɣ ad d-iffeɣ yelha kan. Hata dagi diɣen mi rwiɣ kullec, hata akka i twalam. Après, ça dépend timellalin, la timellalin mecṭuḥen, la timellalin meqqrit. Ça dépend les mesures n lfarina. Xeẓrewt ar wannect-agi. Dagi ad ṭṭfeɣ akkagini lmul-agi, lmul-agi-inu ixeddem à peu près 22 centimètres. Xedmeɣ-as akkagini le papier cuisson. I wakken ma ad t-id-nekkes ur yettenṭaḍ ara. Dagi ad ɛeddiɣ ad smireɣ le mélange-nni, ad d-ǧǧeɣ ciṭiṭuḥ. Akka i tettwalim. Hatay. Ad s-rnuɣ waḥed tlata, rebɛa tɣenǧawin-nni n ccukula en poudre. Neɣ xedmemt-as le cacao, ayen i kent-iwejden deg uxxam. Rniɣ-as snat tɣenǧawin-nni timeqqranin n uyefki, xaṭer imi s-rniɣ akkagini le chocolat-agini, la pâte ad tili mulac ad tuzur la pâte-nni. Daymi s-rniɣ ciṭiṭuḥ uyefki, wakken ad tuɣal kan swaswa. Hatay dagi ad ɛeddiɣ akk ad t-id-rwiɣ irkel, ad smireɣ sufella-agi lmélange-agi akka i tettwalim. Imi smireɣ akk akkagi, ad ɛeddiɣ ad ṭṭfeɣ taɣenǧawt neɣ lmus, ad s-txedmemt akk akkagi le mouvement-agi. Ad terremt lfur alamma yewwa, am twalamt dayen yewwa, ad t-id-tekksemt. Mi semmeḍ, ad s-txedmemt dagini le chocolat neɣ ad s-txedmemt le sucre glace, ayen i kent-iwejden deg uxxam. Nekkini sefsiɣ-d dagini le chocolat, rniɣ-as snat tɣenǧawin-nni n zzit, neɣ tzemremt ad s-txedmemt s la pâte à tartiner. Atay, meɛna ma semmeḍ ugaṭu-nni, xaṭer le chocolat-agi ma ur teṭṭaf ara iman-is, ad tefsi. Dagi ṭṭfeɣ-d taččint-nni, akken i twalam, rrapiɣ-as-id irkelli le zeste-nni, rriɣ-as-t akk autour. Atay, nniɣ-d la décoration xemmemt akken i ken-yehwa. Yetteffeɣ-d ugaṭu ay acki-t, akken teẓram, ččina akked le chocolat tleḥḥu mliḥ mliḥ lwaḥid. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.